122 азы размӕ 15 декабры райгуырд зындгонд лингвист Абайты Вассо. Ӕвзагзонынадмӕ уый цы хайбавӕрд бахаста, уый нысаниуӕг нӕ ныллӕг кӕны, цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр. Уымӕн бантыст йӕхи уникалон зонадон дуне саразын ӕмӕ абон дӕр хӕссын цӕвиттонӕн. Зындгонд лингвист у, дунейы дӕр зындгонд чи у, уыцы ирайнаг ӕвзагзонынады фӕдыл куыстыты автор. Уыдон ӕхсӕн ис ирон ӕвзаджы историон-этимологион дзырдуат дӕр. Абайты Васо ацы дзырдуатӕй райдыдта йӕ зонадон куыст ӕмӕ кодта 60 азы дӕргъы. Уымӕй уӕлдай ма ныры онг дӕр актуалон у йӕ уырыссаг-ирон дзырдуат. Уыцы 40 азы мидӕг ирон адӕмӕн уыд ӕрмӕстдӕр иунӕг дзырдуат. Ныронг дӕр уыцы дзырдуатӕй пайда кӕны йӕ аспирант ӕмӕ йе ввахс хӕлар профессор Битарты Зоя. Лингвистӕн ацы дзырдуат ссис иудадзыг йӕ фыссӕн фынгыл кӕй дары, ахӕм чиныг. Абайты Васо йӕ зонадон архайды фӕндагыл дӕр стыр хъусдард здӕхта йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмӕ зӕгъӕн ис, йӕ цард кӕй снывонд кодта, уый парахат кӕнынӕн, ахуыр ӕмӕ иртасынӕн. Ныронг дӕр Абайты Васо у иунӕг ӕвзагиртасӕг зонадон фӕдыздӕхӕны ахӕм зындгонд куыстытӕ кӕмӕн ис. Нӕ ныхас ӕцӕгӕн абон мах бахардз кӕндзыстӕм стыр адӕймаджы тыххӕй, стыр ахуыргонды тыххӕй, стыр политикы тыххӕй ӕмӕ не мзӕххоны тыххӕй. Абайты Васо Ирзоноды стыр корифей, Ирзоноды стыр патриарх, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дуне иронисттӕн сӕ иууыл хуыздӕр. Уый ӕвӕджиауы Ирыстоны нӕ ирон адӕмы афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд фарны лӕг. Дыууынӕм ӕнусы ӕвӕджиауы сӕууон стъолы ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы ахуыртӕн. Уыдон фӕстӕдӕр мӕ хъуыды ӕз бафидар кӕндзынӕн ноджыдӕр. Уый академик Абайты Васо ӕмӕ Лерон тагъд сыххӕст уыдзӕнис декабры мӕйы 15-ӕм боны 122 азы. Банысан кӕнинаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕнӕ Цӕгаты дӕр банысан кӕндзысты, мӕ нӕхимӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иумӕ дӕр куы радтаиккой, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдыдаиккой. Фӕлӕ мӕн зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ Васо йӕ биографи куы фыста-иу бирӕ рӕтты тынг, уӕд-иу нӕ ныффыста нӕдӕр йӕ гуырӕн бон, нӕдӕр йӕ нымӕц, кӕцы бон райгуырди ӕви зӕгъгӕ. Фыста ӕрмӕстдӕр райгуырдтӕн иу мин фарастсӕдӕ азы Къобы хъӕуы. Къобмӕ йӕ фыд Абайты Уанкъа ныццыди Сыбайӕ. Сбайаг уыди. Ӕмӕ куыст нӕ уыди сӕхимӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыйас ма уым та ӕвӕццӕгӕн фӕндаг нӕ цыди цӕуылты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацыди сӕуырдӕм ӕмӕ базонгӕ ис уым Дзӕхойты Ниноимӕ ӕмӕ сӕ цард баиу кодтой. Сиу сты ӕмӕ сын райгуырдис ӕртӕ фырты ӕмӕ дыууӕ чызджы. Уыдон иууылдӕр гимназ фесты, колледжы дӕр сын лӕууӕн бынат уыдис, цӕрӕн бынат. Ӕмӕ гимназ фесты ӕртӕ фондз дӕр ӕмӕ Васо уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр. Фӕлӕ сӕ Васойӕ номдзыддӕр никӕцы рацыдис. Уыцы бинонтӕй. Мӕст ӕрмӕст уыцы бинонтӕй нӕ, фӕлӕ ин ӕнӕхъӕн ирон адӕм. Ӕмӕ Васо ӕцӕгӕн йӕ райгуырды бон ӕмӕ нымӕц кӕй нӕ фыста, уымӕ гӕсгӕ дзырддаг ссис фӕстӕдӕр йӕ райгуырды бон. Мӕнӕ ацы хай чиныджы бавӕрӕм, это вкладыш, нӕ? Ӕмӕ Цӕгат Ирыстон сарӕзтой хӕуи, мӕ дзы фыст ис софтӕ цыппӕрдӕсӕм азы рацыдис, ӕмӕ дзы фыст ис софтӕ декабрмӕ дыккӕгӕм бон райгуырди, зӕгъгӕ. Гуырдзыстон Гуырдзыстон ахуыр кодта, ӕмӕ уыдон та рауагътой гуырдзиаг ӕвзагзонынады энциклопеди. Уым та фыст и фыццаг Абайы Василий Иванидзе. Мӕ уым та фыст ис афтӕ. Васо райгуырди, зӕгъгӕ, иу мин фарастсӕдӕ азы декабры мӕй дыууын дыккӕгӕм боны. Исоты Мӕхӕмӕт йӕ аспирант уыди, тынг стыр ахуыргонд уыди уый дӕр. Уый та ныффыста йӕ ӕстӕм азы юбилейы цытӕн. Ныффыста чиныг Васойы тыххӕй мӕ дзы ныффыста. Абайты Васо райгуырдис ими фарастсӕдӕм азы январы мӕйы ӕртыккӕгӕм. Уый фӕстӕ Ныффыста нӕуӕгӕй, фӕстаг чиныг уыди уый, йӕ 100-ӕм азы юбилейӕн. Исаты Мӕхӕмӕт. Мӕ уым ныффыста декабры мӕйы 15-ӕм боны. Херым мӕмӕ адӕттӕ зумӕн дзурынмӕ, ӕз иу ӕртӕ хатты уыдтӕн уыдонмӕ йӕ гуырӕн боны. Фыццаг куы бахаудтӕн, уӕд ӕй нӕ зыдтон, йӕ гуырӕн бон уыди. Фӕлӕ дыккаг мӕ ӕртыккаг хатт сӕрмагонд цыд бакодтон, цӕмӕй ын рарфӕ кӕнон. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй, йӕ бинойнаг дӕр ӕй дзырдта, 15-ӕм райгуырдтӕн, декабрь мӕ адӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕй никуы ничи бафарста, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнгӕ дӕр нӕ кодтой. Мӕ сӕхӕдӕг ӕй куыд хатыдысты, афтӕ фыстой. Фӕлӕ иу мин фарастадӕмӕ ничи, никуы ничи фӕрӕдыди, фӕлӕ бон ӕмӕ мӕй никуы ничи, иуылдӕр ӕрӕдыдысты. Боны фӕстагмӕ ма ацы бон бахъуыды кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн дыууынӕм азтӕй, 2000 азтӕмӕй фӕстӕмӕ иуылдӕр аразӕм 15 декабры мӕ 15 боны гуырӕн бон. Фӕлӕ мӕ фӕндуй зӕгъын, ӕмӕ йӕ ном чи у Васо, уый дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ дзырддаг ссис. Херым мӕнӕ хай хацы брошюрӕ сарӕзта Джусойты Нафи, ме ӕстӕм азы рохто. Дзӕнӕты бадӕт ӕмӕ ацы ран алы ран дӕр иронау кӕд фыссы Васо, йӕ фӕстӕджытӕ сты, уӕд иронау дӕр фыссы дӕргъвӕтин «с» ӕмӕ «с» ӕмӕ уырыссагау дӕр. Хер адон мӕнмӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ӕз ма мӕнӕ ацы чингуытӕ цӕмӕй сарӕзтаин, уый тыххӕй ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ хицӕн уацдӕр, гыццыл уацдӕр рацыди Васойыл, ӕмӕ ӕз ма нывӕрон. Ма ссарон, ме ма нывӕрон. Мӕ чингуытӕ та кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдысты мӕм, ӕмӕ мӕнӕ ацы чиныджы фыццаг томы, зӕгъгӕ, ма ацы фарн Васо цы сарӕзтон чиныг, мӕнӕ цыппар, ӕртӕ томы цыппар чиныгӕй, мӕ хай у фыццаг том мӕнӕ. Мӕ хам ис фӕндзӕм чиныг у Макеевы чиныг, Майрбег, зӕгъгӕ, ирнӕ мӕхъитӕ схонон иронау ӕвӕццӕгӕн. Мӕ уый фыссы, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг йе ном фыста, мӕнӕ ацы фарсыл и 400 нудӕсӕп фарсыл. Мӕ фыссы, зӕгъгӕ, ацы номӕн дыууӕ вариант ис. Иу тӕ фыссынц иу симӕ, иу мийогӕй номы. Васо та фыста дыууӕ симӕ. Мӕ зӕгъгӕ, ӕз мӕ кӕсӕгӕн дзурын, Васойӕ йӕхӕдӕг куыд ныффыста. Ӕз дӕр йӕ хъуамӕ афтӕ ныффыссон, ме афтӕ ныффыстон. Чиныг хуын йӕхӕдӕг афтӕ Васо Абаев «Жизненный путь гения». Это удивительная, удивительная работа. Фонд чиныджы сты, ӕмӕ дзы ӕз уымӕй тынгдӕр афтӕ сисынмӕ та бакӕсын. Уыйас ӕрмӕгдзийы, уыйас райрӕзӕн ӕрмӕгдзимӕ диссаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адон мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, адон мах хъуамӕ зонӕм, уымӕн ӕмӕ адӕймаг кӕд йӕхӕдӕг фыста йӕ номы афтӕ, уӕд ӕй абон кӕдӕй ӕрӕджы базыдтон, уӕддӕр ӕй дарддӕр хъуамӕ фыссӕм афтӕ. Мӕ уый дӕр бахъуыды кӕныны тыххӕй дзурын, цӕмӕй йӕ ирон адӕм бахъуыды кӕной. Фӕлӕ мӕн зӕгъын фӕнды йе ныр Васойӕн дунейы ахуыртӕй иттӕг зынгӕдӕр кӕй уыдис. Нӕдӕр Иристоны, нӕдӕр Кавказы, нӕдӕр Фӕскавказы, нӕдӕр Астӕуккаг Азийы. Ӕз нӕдӕр мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм Фӕскавказ, мӕнӕ Гуырдзыстонмӕ ӕртӕ Азербайджан тетӕсты, нӕ уыдонӕй дӕр, уырысахуыртӕй дӕр афтӕ никӕмӕй зӕгъдзынӕ, фӕсарӕнтӕ ахӕм стыр аргъ кӕмӕн скодтой, Васойӕн куыд саргъ кодтой. Цӕмӕн цыма, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ фӕсарӕнтӕм афтӕдис, куыддӕр фыццаг том рацыди ирон ӕвзаджы историон этимологон дзырдуат, афтӕ афтӕдис фӕсарӕнтӕм. Мӕ уыдон уыйас бузныджы телтӕ фервыстой, мӕ ахӕм ныхас фервыстой, ахӕм хъуыдытӕ фервыстой. Ӕмӕ уыдон бакӕсӕг, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзӕнис ӕрмӕстдӕр афтӕ: куыд амондджын стӕм, ирон адӕм, мӕ ацы адӕймаг ӕнӕхъӕн дунейы растын кодта ӕмӕ сӕ сдзурын кодта ирон ӕвзаджы тыххӕй, мӕ ирон ӕвзагзонынады тыххӕй. Уым уыдис теоретикон ӕвзагзонынадӕй дӕр. Дӕс ацӕттӕ не сты. Фӕлӕ ахӕм диссаджы арф куыст сты ӕмӕ арф анализ сты ӕмӕ цы анализ кодта, цӕуыл дзырдта, уыдон ахӕм рӕстдзӕвин. Иу дзырд дӕр дзы афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ ничи загъта афтӕ, мӕнӕ уый раст нӕу. Фӕлӕ ӕртынӕм, фӕндзайӕм азты растадысты йӕ ныхмӕ уырыссаг ахуыртӕ. Ӕмӕ цӕмӕ растадысты? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ имин 932 азы ныффыста о фонетическом законе. 34-ӕм азы ныффыста Идеология, язык как идеология, язык как техника. Мӕ 36 азы фӕфылдӕр кодта ноджы, бафтыдта йӕм. Ӕстӕй 1946 азы та мӕнӕ нӕхи зонад-иртасӕн институт ӕмбырдгӕндты рауагъта понятие идиосемантики. Херын хацы цыппароц. Ӕмбӕргӕ нӕ бакодтой, ӕви йӕм хӕлӕг бакодтой, уымӕн ӕз ницы ӕмбарын абон дӕр. Уымӕн мӕ сын фӕсарӕнтӕ стыр аргъ скодтой. Фӕлӕ хадон растадысты, растадысты. Мӕ уӕд Васо куыста Ленинграды в институте языки мышления. Ӕмӕ йӕ аспирант уыди Исоты Мӕхӕмӕт уым. Ме фӕдзырдтой Эдмӕ Мӕскуымӕ зонадон сесси ауагъта ӕвзагзонынады институт, ӕднӕуӕг институт арӕзт уыди. Мӕ йӕм фӕдзырдтой уырдӕм, ӕрцыдис уырдӕм ӕмӕ куы ныхас кодтой йӕ ныхмӕ, уӕд Исоты Мӕхӕмӕт афтӕ здох фӕтарстӕн, миалдав сӕ куыннӕ бахъуыды кӕна, хацӕфхӕрди ууыл. Мӕ дам ӕм блокнот, мӕ дам ӕм сисӕг адӕттон ручкӕ, мӕ дам афтӕ нӕ дам мӕ хъӕуынц. Ныр дам ӕз стыхстӕн, афтӕ гӕнӕн куыд и мӕ сӕ бахъуыды кӕнон. Хӕрын дам уыдон ӕцӕгӕн иу дыууӕ сахаты фӕкритикӕ кодтой. Айдӕр дам рацыдис. Иу фарста, иу фарста дӕр дам дзы нӕ ныууагъта ӕнӕ дзуаппӕй. Мӕ дам сын афтӕ сдзуапп кодта. Ӕмӕ дам сӕ сӕртӕ сӕ риутӕ дӕр хаудысты. Уӕлӕмӕ дам сӕ ничиуал касти бынтондӕр. Мӕ рахызти, ендомӕ мын дӕр фарст нӕ, уӕд рахызтис, мӕ дам ацыдис ӕддӕмӕ. Херын Исоты Мӕхӕмӕт дзуры, зӕгъгӕ, фыссы сӕ, ӕз и фӕстахызтӕн ин къавелиӕ рацахса. Уымӕн ӕмӕ фӕндзайӕм азтӕ уыдысты дыккаг репресси. Ӕртынӕвдӕм азты цы рцыди, уый та райдыдтой фӕлхатт кӕнын фӕндзайӕм азты. Ам мӕнӕ нӕхи лӕппуты дӕр куы рцагътой, Владимир мӕ иннӕты, нӕ? Ӕмӕ ӕнӕхъӕн республикӕтӕ та цыди сӕуи. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕтарстис ын лӕппу, фӕлӕ дам сӕрибар ацыди созӕгдонмӕ. Ӕз дӕр дам изӕрырдӕм бацыдтӕн, дӕр дам заводтӕн дарддӕр. Васойы кой дам ничиуал скодта бынтондӕр. Ӕз те дам ӕртыккаг бон хъуамӕ изӕрӕй Петербургмӕ, Ленинградмӕ ӕмӕ дам бацыдтӕн институтмӕ ихуатмӕ дам сӕм бакӕсон. Ӕмӕ дам бацыдтӕн, мӕ дам, мын Виноградов коридор амбӕлд директор, где там большой джигит? Потом ӕз афтӕ большой джигит там в гостинице. Зайди там ко мне в кабинет. Мӕ дам мӕм дӕгъӕлтӕ розӕвӕрдта. Мӕ дам афтӕ. Понеси эти ключи Василию Ивановичу и передай ему, он мой заместитель. Херен дам, кӕбзыхӕй дам боззадтӕн, что же произошло? Уый дам мын ницы загъта бынтондӕр, рахастон дам дӕгъӕлт, ацыдтӕн мӕ дам Василий Ивановича, мӕнӕ дам дын дӕгъӕлтӕ, мӕнӕ дам дын фатер на Новопесчаной улице. Мӕ дам цы рцыдис? Потом завтра дӕр дам нӕ базыдтон. Дӕгъӕлтӕ дам радта, мӕ дам большому джигиту передай. Мӕ дам вам передаю. Мӕ дам уый ӕвзӕр нӕу. Херын дам мӕн Ленинграды уӕлдӕр дам цӕгдӕр мӕнӕн ӕвзӕр у, ярвӕгӕд дам нӕ бӕззома. Мӕ дам хорз у, кӕй дам рацӕудзыстӕм ардӕм хӕуи. Дыууӕ мӕйы йеддӕмӕ нӕ бакуымдта замдиректорӕй. Абон та адӕм сӕ бицъинӕг скӕнынц. Ӕмӕ бацыдис мӕсте ракодтой ирайнаг филологийы секторы сӕргълӕууӕг ӕмӕ дзы 40 азы фӕкуыста. Уый фӕстӕ пенсийы куы рацыдис хӕст пенсиафтӕ зӕгъӕм, нӕ, уӕдӕй консультантӕй баурӕдтой, сӕрмагонд консультантӕй. Мӕ уыцы консультацитӕ уый уагъта майрӕмбоны. Мӕ ӕз уым цы ахуырты федтон, ӕз Гуырдзыстоны ахуырты уӕддӕр зыдтон. Нӕ? Уӕд уымӕн мӕ дис фӕкаст. Уымӕн мӕ мах уыдонӕн уым куы ахуыр кодтон, ӕз мӕ сӕхӕдӕг дӕр мӕ мах дӕр уым ахуыр кодтам, мӕнӕ чидӕртӕ кандидаттӕ систы уыцы периоды, мӕ сын кувгӕ кодтам. Мӕ-иу адон афтӕ ныстӕрхызт Васойы раз афтӕ, мӕ-иу мӕнӕн мӕ зӕрдӕ хурыл абадти. Мӕнӕ диссӕгтӕ цӕуынӕн, нӕ? Ӕмӕ уыцы консультацитӕм цыдысты Астӕуккаг Азийӕ дӕр, Европӕйӕ дӕр цыдысты. Боны фӕстагмӕ ӕз уым стажировкӕ куы цыдтӕн, уый тыххӕй дӕлдӕр зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды уый зӕгъын, аспиранттӕ уыдысты Италийӕ дӕр, Германӕй, Венгрийӕ ӕз кодтӕн уӕд. Ӕмӕ Хъыргъыстонӕй, Казахстанӕй, Таджикистанӕй ӕмӕ Узбекистанӕй, Афганистанӕй. Сӕ нывтӕ дӕр стам чингуыты мидӕг мӕнӕ. Ӕмӕ уыцы аспиранттӕ ахуыр кодтой Васумӕ нӕ. Уыдон ахуыр кодтой в институте стран Азии и Африки. Фӕлӕ сӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрвыстой Васойы лекцитӕ. Рагон ирайнаг ӕмӕ рагон персайнагӕй. Уый диссаг уыдис. Иу бон дӕр афтӕ нӕ уыди уыцы ахуырты, ӕмӕ уый алкӕй дӕр ма бафарстаид. Цӕттӕ кодтой сӕхи. Мӕ мӕн куы зын куы йӕм бахатыдтӕ, зӕгъгӕ, лекцитӕм мӕ бауадз, нӕ, уӕд мын афтӕ дисы куыст кандидат. Цӕмӕн ма дӕ хъӕуынц мӕ лекцитӕ, зӕгъгӕ. Ӕз афтӕ Хуссар Ирыстоны уыдон тыххӕй ӕрцыдтӕн, ӕмӕ мын нӕ ӕмӕ Мӕ дам хорз у, мӕ фыццаг лекцийыл куы рбадтӕн, уӕд мын ахӕм ӕртадзы цӕл кодтон мӕ сӕры. Хӕуи бамбӕрстон хӕуым. Мӕн сте балӕгъстӕ кодтон, зӕн, гӕнӕнимӕ сӕ ныффыссон. Мӕ мын афтӕ хӕрын дам нӕ зонын, цӕмӕ дам дӕ хъӕуынц. Мӕ зӕгъын, хӕрын ӕз ирон ӕви нӕ дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ куы фӕтыхсон, уӕд сӕ баиу кӕндзынӕн ӕмӕ сӕм байхъусдзынӕн. Мӕ та мӕ чи зоны, мӕнӕ ерын куыд бамбӕрстон, зынавӕр, афтӕ йӕ бамбарон уӕддӕр. Хорз, дам. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртымбыл кодтон цыдӕр афтӕ муртӕ, цыдӕртӕ мӕ уӕд магнитофонтӕ ссарӕн дӕр нӕ уыди, дисктӕ ссарӕн дӕр нӕ уыди, фӕлӕ сӕ кассетотӕ балхӕдтон. Сӕ диск уӕд нӕдӕр уыди, кассетотӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕ афтӕ федтай, мӕн афтӕ куыд зӕгъынц, из-под ловки, афтӕ сӕ ӕлхӕдтон. Нӕ, уӕй кӕнын дӕр сӕ нӕ уагътой. Уый диссаг уыди, нӕуи. Афтӕмӕй сӕ фӕфыстон уыдон тыххӕй дӕр дӕлдӕр зӕгъдзынӕ, фӕлӕ мӕ йын цыфӕнды зӕгъӕн, Васойы куыстыты тыххӕй, цы фхӕрд баййӕфта Васойы куыстыты тыххӕй, нӕ, ме афтӕ куы загътой, зӕгъгӕ, Виноградова Виноградова афтӕ вопросах языкознания журналы дам хъуамӕ ныффыссай нӕмӕнгӕй. Ома разы дӕ не фхӕрдимӕ. Хъуамӕ дам сдзуапп кӕнай. Васо ницы сдзырдта, куы ацыдис, уӕд ныффыста цӕгӕйдӕр. Фӕлӕ мӕ фӕндзай дыккӕгӕм ӕз рауагъта, иу дзырд дӕр дзы нӕ уыди хотыр ракурыны тыххӕй. Ныффыста афтӕ о принципах этимологического словаря. Цыма хъуыды дӕр сӕ не ркодта. Ис Японийы ахӕм ахуыргонд, ӕмӕ уый ныффыста афтӕ: Фӕндзайӕм азты дӕр ӕмӕ дам ӕртынӕм азты дӕр кӕд исты хорз куыст ӕрцыди советон лингвистикӕйы, уӕд та уыдон Стамбулы Васойы куыстытӕ. Мӕ раппӕлыди, адонӕй цӕмӕй фхӕрдтой хӕуцы куыстытӕй. Ӕз ын йӕ теоретикон куысты тыххӕй нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, Васойы тыххӕй Сталин цы сарӕзта? Фыццаг уыди Васо фыст. Абаев Васо на расстрел. Мадам Сталин йӕ быны бахахх кодта. Мадам афтӕ написал: Оставьте тӕппытӕ. Хороший ученый, тӕппытӕ, переведите в Москву. Мадам ӕхевӕд бамбӕрстон, почему Васо вдруг получил квартиру, ӕмӕ цӕмӕн баурӕдтой Виноградовы хӕдивӕгӕй. Мӕ ма фӕнды зӕгъӕн, уый йӕ практикон хъуыдытӕ, зӕгъгӕ, практикон ӕвзагзонынадыл йӕ чингуытӕ нӕ дзурын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕз уымӕ стажировкӕ куы ацыдтӕн, уыди ӕрдӕбонӕй сӕрӕй загътон, ӕмӕ уӕд дыууӕ мӕйы фӕстӕ бахаудтӕн ӕз уымӕ хӕдзармӕ. Ӕз уӕд раиртӕстон, хъӕлӕсон х кӕд фӕзынди ирон ӕвзаджы, ирон диалект афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ дыгурон диалекттӕ нӕй ацы хъӕлӕсон. Мӕн дисы фтыдта уый йӕ позицитӕ. Ӕмӕ кӕд фӕзынди, цы рӕстӕг уыди уый, ӕмӕ йӕ процесс цӕмӕй равзӕрдис, зӕгъгӕ. Мӕ уыдоныл куы фӕкуыстон ӕз, уӕд ӕм ӕй бахастон. Ӕмӕ гъеуӕд ӕз библиотекӕ федтон и хӕдзар. Уый уыди диссаг. Херын ӕз уыцы стажировкӕтӕ федтон, уыдон сты хицӕн темӕ. Уыдон ӕз куы фӕдзурон, уӕд ӕз соммӕ дӕр нӕ фӕуыдзынӕн. Фӕлӕ хӕдзары дыууӕ йӕ фатеры дыууӕ хотӕн уыдысты кӕрӕдзи фарсмӕ, ӕмӕ стыр хотӕнтӕ уыдысты. Почти вот 3,5, 4 метра сӕ фӕтӕн. Хӕуым уыдис къоридоры 6 метр. Ӕмӕ йӕ цар та уыди 3 метрмӕ ӕрдӕг. Уыдон уыдысты Сталины дуджы хӕдзӕрттӕ, уыдон бӕрзонд цӕрдтӕ арӕзтой. Ивӕд. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр уыдысты чингуыты тӕрхӕджытӕ. Полки. Иууылдӕр уыдысты хгӕд, мӕн уыдоны куыд ӕхгӕд сты афтӕ. Ӕмӕ чингуытӕ диссаджы, тынг зӕронд чингуытӕ, рагон чингуытӕ. Мӕ ӕз афтӕ кокостӕн. ӕрмацон къухтиа дамен дам цай бацӕмӕ ме бинойнаг афтӕмӕ та кӕсын чингуытӕмӕ тарлӕуын акӕсын мӕсти бакодтим афтӕ уӕлӕ дам дын уыцы чиныг хъуамӕ равдисон 13-ӕм ӕнусы Шахнаме. Ну, ахӕм диссаджы чингуытӕ дзы уыдис, ахӕм. Ӕмӕ куы рацыдтӕн, уӕд хъуыды кӕнын, что же делать дальше? Ну, нельзя же ацы чингуытӕ афтӕ куы ныппырх уой, уӕд. Надо придумать что-то. Фесӕфтысты зӕгъын. Ну, дыууӕ зӕронд адӕймаг сты. Вдруг что, как и так далее. Хӕдзары ма йӕм ноджы дӕр юбилейы рӕстӕджы цы лӕвӕрттӕ кодтой уыдон. Мӕ дзы иу уыдис, ӕвӕццӕгӕн, иу метр бӕрц уыдаид скульптура. Скиф Васо. И разы та дыууӕ скиф гуыбырӕй. Чи йӕ сарӕзта, уый мын нӕ загъта. Да зачем, говорит, вам? Тынг бирӕ цыдӕртӕ. Херын хауи нал ис ссарӕн уыцы скульптурӕйы, фесӕфтис. Чи йӕ раласта, уырдыгӕй сӕ куыд раластой, цы бакодтой. Ӕмӕ стӕй афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕуӕг аз уыдаид, афтӕ мӕн ӕз афтӕ бакодтон. Ӕрцыди мӕм уыцы хъуыды, Васойӕн хъуамӕ Чъребайы хӕдзар сараза. Мӕн ӕз афтӕ, Василий Иванович, Хуссар Ирыстон дӕ цӕрын нӕ фӕнды. Сын тынг хорз Хуссар Ирыстон. Ницы мӕм сдзырдта. Дыккаг фарстгӕнӕн нӕ уыдис. Хъуамӕ рӕстӕг рацӕуа. Мӕ та дын ма уыдис, афтӕ фестӕм лекцитӕ. Ма иумиаг ныхас кодтам, мӕ та дын ӕз афтӕ бакодтон, Василий Иванович, говорю, бафӕрсон та дӕ. Мӕ та ма дзы не ннӕ дзуаппӕн ныууадздзынӕ, цӕмӕй дам мӕ фӕрсыс. Зӕгъӕм, нӕ дӕ фӕнды, озмӕджы дӕр дӕ куы фарстон, зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны дӕн исты сфӕрӕз кӕнӕм. Афтӕ мӕм фӕкасти, фӕкаст мӕ ницы сдзырдта. Стӕй фӕстӕмӕ ныздӕхтӕн дыккаг аз. Мӕ хъуамӕ рацӕуон, это был февраль, не то март месяц. Это уже 84 год. Ӕви рацыдтӕн, афтӕ иу къуыри дыууӕ куы фӕлӕд, окончательно хъуамӕ рацӕуон бындуронӕй. Мӕ та дӕн мӕ ныфс бахастон. Мӕ ӕз афтӕ дзы Василий Иванович говорю, ӕз афтӕ нӕ цӕудзынӕн, цалынмӕ мын сдзуапп кӕной. Цӕуы, зӕгъ, иннӕ къуыри мӕм хъуамӕ сдзуапп кӕной. Цӕуыл дам дын хъуамӕ сдзуапп кӕнон, цӕуыл? Цӕуыл ӕмӕ зынды, нӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны цӕрай. Ой, дын икӕсӕнцӕстытӕ клоцовто. Мӕ Зоя, ты что, секретарь обкома? Хуцмӕсты. Зоты не обкома секретарь нӕ дӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ зӕгъын, мӕ хъуыды аппаринаг нӕу. Ӕмӕ ӕз афтӕ хорз роздон дӕн. Ӕмӕ зӕн кӕм Чъребой ӕви Цоу? Цоу домӕ цы хъӕу Чъребойы дом, мӕ хӕлӕртты дом уым сты. Херын йӕ хӕлӕрттӕ чи уыдысты, уыдон та йӕхӕдӕг ныффыста, Мӕргъиты Алексийӕн ныффыста кӕддӕр. Ныффысма дом мӕм, а дунейыл дом мӕ дам Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр, Астӕуккаг дӕр, Европӕ дӕр дӕ хӕлӕрттӕ чи сты. Мӕ сӕр ӕрвыста Алексимӕ, уый дӕр йе ртыккаг томы, ӕд конверт. Мӕ уыцы хӕлӕртти форостӕ стӕм хӕу. Мӕ дом мӕ хӕлӕртты дом мӕм хъуамӕ цӕуой, ӕндӕр дом хен дзомӕ дом мӕм чи цӕудзӕнис. Хорз ӕрцыдтӕ. Стӕй ссыдтӕн институтмӕ. Мӕ Людвиг Алексеевич декан уыди, историко-филолого факультеты декан. Мӕн афтӕ Людвиг Алексеевич кӕдгӕнӕн рахизбадтӕмӕ. Мӕн афтӕ, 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 Васойы фӕнды, ӕмӕ ном хӕдзар уа. Мӕ тӕлӕ зӕгъын, нӕхиуӕттӕн дзурынмӕ сӕ хъустыл дӕр нӕ хӕцынц, зӕгъын. Афтӕ дам ныссагъта, уыцы афтӕ ныссагъта. Стӕй афтӕ хорз дам хорз, Занхъотойты Гришамӕ дӕр фӕдзур. Ходон ацыдысты Тамарамӕ уыцы бон. Тамара уыцтӕккӕ Феликсмӕ бацыди. Мӕ мӕнӕн мӕ хъуыды уыди афтӕ, зонадиртасӕн институтмӕ уӕртӕ ресторан кӕм и, уыцы къулыл ацырдыккаг, ресторан ацырдыккаг, уыцы ран самайӕм ӕртӕ уӕладзыджы. Ӕмӕ йӕ библиотекӕ уӕллаг уӕладзыджы. Azt nevette, hogy цӕрӕнбынат. Вот бинокты афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрбацӕуӕн ацӕуӕн дӕ. Ӕмӕ Феликс загъта афтӕ: Мӕнӕн дам мӕ бон нӕу, финансты дам мӕм уыйас нӕй, мӕ ӕз зӕгъгӕ херын ӕви саразон. Фӕлӕ дам ӕртӕ финский домик есть, говорит, ӕртӕ Джапаридзе уынгыл, мӕ дам дзы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц аивадыл, мӕ дам сӕ ӕндӕр ран ма кӕндзынӕн уыдон, мӕ дам хӕуи райсут. Бацыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, загъта мын Людвиг, бацыдыстӕм, федтам ӕй. Ӕмӕ дзы нӕдӕр къухы хсӕн уыди, нӕдӕр дзы ницы дзы уыди, ваннатӕ, йедтӕ, нӕдӕр кухня, фӕлӕ дзы уыди дыууӕ ӕстӕрхатӕны ӕмӕ ма этот веранда. Ӕмӕ уӕле та мансардыл дӕр уыди иу чысыл кабинет ӕмӕ иу та стыр кабинет. Херын уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аразын хъуыди уыдӕттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ сӕ аразгӕ дӕр скодтам. Цалынмӕ ӕрбакодтам ардӕм, уӕдмӕ йӕ цӕхӕрадон дӕр уыдис сцалцӕг кӕнинаг. Хӕдзары сцалцӕг кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цӕхӕрадон уыди ӕзылд. Ӕмӕ мӕнӕн хивӕд уыдис фӕсоумӕ мӕ курсы лӕппутӕ иуофт ирон ӕвзагмӕ литературӕйы хайады. Ӕмӕ сӕм бахатыдтӕн, зӕгъын, ӕрбаласут ӕнӕмӕнгӕй дӕр сыджыт, ӕз та нысӕнттӕ нывӕрдзынӕн. Мӕ уыдон ӕртӕ машинӕ сыджыт ӕрбаластой, мӕ се хсӕн уыди Лохты Джамбулат дӕр, мӕ редактор чи у, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхъуыды кӕндзӕнис, уый дӕр йӕ хай бахаста Васойӕн балӕггад кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ ныппырх кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй йӕ барӕсугъд кодтой ӕмӕ дзы байтыдтам халсартӕ дӕр. Басишвили Венера та мӕнӕ ногдзауты хистӕр уыди, уый та йын цы къахвӕндаг чи уыди, кӕронмӕ цыди къахвӕндаг, суангортӕ бунд кӕм уыди, хӕйӕгтӕ, хау ныссагъта дидингуытӕ, диссаджы рӕсугъд дидингуытӕ. Мӕ куы ркодтой, Гурмӕ ӕрцыдис, мӕ уырдыгӕй куы рбацыдис раздӕр уӕд ын Людвиг дӕгъӕлты къухмӕ радта. Ома дӕ хӕдзар бакӕн. Ӕмӕ афтӕ куы бакасти, афтӕ сызгонын уыди, афтӕ, афтӕ. Домик на куриных ножках. Ну, это моя собственность, оказывается. Мӕ арӕх дзырдта, неужели, говорит, у меня есть собственность? Это Василий Иванович говорит. Неужели у меня собственность? Мӕ зӕрдӕ ныккӕрзыдта. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдыдта цӕуын ардӕм сӕрды, ӕхсӕз хатт ӕрцыдис, по 90-е годы. Ӕмӕ-иу ӕртыгай мӕйтӕ фӕци, цыппар мӕйтӕ фӕци мӕ иттӕг тынг уарзта ӕмӕ мысыди мисын. Ӕз мӕ чызджыты ӕрбатымбыл кодтон, ирон факультеты чызджыты. Мӕ сын афтӕ: мӕнӕ хуыцаубоны радтой сӕм иу график. Ды хуыцаубоны бахӕсдзынӕ ӕртӕ литры, ды та иннӕ хуыцаубоны, ды та мӕ афтӕ Дыгъуызты Лиана, Дыгъуызты Дали, уӕлӕ ма цъунайраг чызджытӕ дӕр мӕгуыр. Ӕрвыл хуыцаубоны чидӕр хаста мисын уырдӕм. Но никогда нет не сказал. Он так обожал ирон хӕринӕгтӕ. Ерын иу ахӕмы уый уыдис 87 азы Цӕгат Ирыстонӕй йӕм ӕрцыдысты ӕмӕ Джыккайты Шамилмӕ Тыхасты Харум. Харум ӕрма цардӕгас уыд, бирӕ цӕрӕт ноджыдӕр. Фӕлӕ Гаглойты Юра дӕр уым уыди, Хъотаты Гриша дӕр уым уыди. Кӕдӕмдӕриддӕр цыдтӕн йӕ фӕдыл магнитофонимӕ, мӕ сӕ фыстон. Гьеныр ӕз баиу кодтон, гьер ӕмдзӕвгӕ та кӕсдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн мӕ чи зоны ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ кӕсы. Ӕмӕ йӕ баиу кодтон. Мӕ дын расидтис ныстуан. Мӕ библиотекӕ хъуамӕ баззайа Хуссар Ирыстоны. Мах къӕпдзыхӕй баззадыстӕм иууылдӕр. Нӕдӕр ӕй йӕ бинойнаг зыдта. Ӕмӕ загъта афтӕ, ома ӕз тагъддӕр амӕлдзынӕн. Нӕ мӕ Ксения будет возглавлять библиотеку здесь. Уый, дам, дзы кусдзӕнис, куыд ӕй хъуамӕ рарвитой, уый дӕр загъта. Алцӕппӕт дӕр загъта. Ӕмӕ мӕм тынг дис фӕкастис уый, куыд арфыл ныхъхъуыды кодта. Фӕлӕ хъыгагӕн сте афтӕ рауади, ӕмӕ йӕ бинойнаг фӕзиан ис. Нӕ азы мӕ уый афӕдзы нӕ цыдис. Ӕмӕ уыцы азты ӕрцыдис ахӕм хъуыддаг дӕр. Мӕн банк йӕ хӕдзар чидӕр, йӕхиуӕттӕ йӕ чидӕр бахаста банк идӕй. Ӕмӕ йын хъуамӕ байстаиккой йӕ хӕдзар. Васо йӕхӕдӕг нӕ базыдта уый. Сылгоймаг абон дӕр удыгас у, чи йӕм касти, уый мӕ фӕдзырдта. Ӕмӕ мын ма афтӕ, ӕз дам уый куы фехъуыстон, хойынц, хойынц мӕ дам, ӕз ты дам ӕз акастӕн мӕ дам, банк, банк, это дам, вам, вам, вам уже не принадлежит квартира, говорит, выйдите сейчас же отсюда, говорит. Мӕ дам сын ӕз афтӕ ӕртӕ сахаттӕм мӕ дӕр радтут. Васо дам ӕрма фынӕй кодта иуӕндӕс сахаттӕм уыди. Мӕ дам ӕз представительством адзырдтон Цӕгат Ирыстоны. Уыдон дам уыцы тӕккӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фехъусын кодтой мӕ иу боны мидӕг сӕхгӕдтой ӕхца, квартирӕйы ӕхца. Мӕ баззадис афтӕмӕй. Фӕлӕ ӕз уымӕй фӕтарстысты чингуыты тыххӕй дӕр, ӕмӕ Цӕгат Ирыстон уым сбадын кодта цавӕрдӕр нӕлгоймаджы. Мӕ компьютеры листа чингуытӕ иууылдӕр. Иууылдӕр сты компьютеры лист. Библиотеку я хочу подарить Южной Осетии. Это будет скромный знак моей благодарности Южной Осетии общественности Южной Осетии за все, что она для меня сделала. Я представляю себе технически это дело так. На первых порах библиотека моя не будет вливаться в какую-либо цхинвальскую библиотеку, а будет размещена у меня в доме. Для этого надо, чтобы кто-нибудь заведовал этой библиотекой и, так сказать, следил за тем, что там было все цело. Ну, техническая работа такая, составление каталогов, я надеюсь, возьмет на себя Ксения Григорьевна. Надо будет составить 3 каталога. Русский, иностранный и осетинский. В дальнейшем будет еще составить отраслевые каталоги по отдельным дисциплинам. Встает вопрос о том, перебрасывать ли их с полками или книги, без, с книгами или без полок. Лично я думаю, что перевозить полки это очень громоздко. И можно просто здесь заказать стеллажи и на них разместить. Но может быть и такой вариант, что книги перебрасывать вместе с полками. Библиотека должна быть общественной, то есть доступной каждому, кто интересуется книгами. Ну, конечно, такой доступ непосредственно к книгам будет только для самых таких близких людей. Но и другие по каталогу могут находить себе нужную книгу и получать ее на дом на определенный срок. Иными словами, она будет работать так, как любая общественная библиотека. Ну а в далеком будущем она, наверное, вольется вот в местные библиотеки. Абон чи зоны афтӕ зӕгъӕм, уыцы чингуытӕ абон ничуал кӕсы, мӕ та афтӕ зӕгъы, ныр цӕудзӕн ахӕм рӕстӕгмӕ, адӕм фӕстӕмӕ рыздӕхдзысты чиныгмӕ. Ӕмӕ уыдӕттӕ та аргъ кӕнын хъӕуы. Аргъ кӕнинаг чи у, уымӕн аргъ кӕнын хъӕуы.